pobl sy'n cwestiynu hynny ar y cyfer yw'r pobl sydd yn cyfweld yn y cyd-destun yma, chi'n gwybod, pan chi'n curo'r drysau, yn amlwg os ys yw'n bwriadu pleidleisio i blaid arall, mae'r ffaith bod ni wedi bod mewn llywodraeth am gyfnod yn cael ei godi, wrth gwrs, ond dyw'r mwyafrif o bobl ddim yn codi'r pwnc yna. Chi'n meddwl, pobl yn edrych ar ein track record ni. Wy'n teimlo bod gyda ni track record i fod yn brod ohono fe, mewn amryw o feisydd. A mae pobl hefyd yn pwyso mesur pleidiau yn erbyn ei gilydd, chi'n gwybod, ac mae gyda ni gynnig da yn y addewidion sydd gyda ni. Mae 6 addewid pwysig gyda ni sydd yn cyffwrdd gyda bywydau pob dydd ac yn berthnasol i bobl. A mae hynny'n bwysig a mae hynny'n ddylanwadol iawn ar y stepen drws, chi'n gwybod. Mae gwasanaethau iechyd ym mhob gwlad o dan wasgedd am resymau tebyg. Chi'n gwybod, mae gyda ni yng Nghymru fwy o angen am gwasanaeth iechyd na falle sydd wedi bod yn y gorffennol. Mae gyda ni ddisgwyliadau uwch o beth mae'r gwasanaeth i fod i gyflenwi. Ac dyw'r adnoddau sydd yn dod i Lywodraeth Cymru ddim wedi cynyddu i ateb hynny ar un olwg. Chi'n gwybod, am y cyllideb Llywodraeth Cymru 1.3 biliwn yn llai nawr nag oedd 5 mlynedd yn ôl, sydd yn swm mawr. Ac felly y cwestiwn yw, a di'r Blaid Lafur wedi ymrafel ar sialens honno. Chi'n gwybod, o'n safbwynt i, mae mwy o bobl yn cael eu trin, mae mwy o bobl yn cael diagnosis, mae mwy o bobl yn goroesi clefydau difrifol, mae rifau'r meddygon i fyny, mae rifau nyrsys i fyny. Felly o'n credu bod pethau yn mynd yn y cyfeiriad iawn. Ydy pethau'n berffaith? Wrth gwrs dyn nhw ddim yn berffaith, mae wastad lle i allu wella'r pethau, ond o'n credu bod y gwaith sydd wedi cael ei wneud a'r cynnig sy'n cael ei wneud yn y 5 mlynedd nesaf yn addas ac yn symud yn y cyfeiriad iawn. Mae cynulliadau dros Gymru i gyd yn well am wedi bod yn y gorffennol. Mae pobl yn cymharu Cymru gyda gwledydd eraill yn hermau PISA. Wel, bydd rhaid ni weld beth awr canlyniadau nesaf. Wrth gwrs, dyw'r canlyniadau diwetha o rhyw 2 mlynedd yn ôl ddim yn rhoi oedd yn ddigon da, ond o'n credu bod newidiadau sylfaenol wedi digwydd y maes polisi addysg yn y cyfamser, ac wy'n gobeithio ac yn ffyddiog bydd hynny'n dangos yn y canlyniadau PISA nesaf. Mae angen buddsoddi mwy mwyn cynnal safonau a chodi safonau mellach. A mae gyda ni addewid i wneud i greu cronfa o 100 miliwn o bunnau mwyn gwneud hynny. Mae gyda ni adolygiad o p'un o bod yn gynaladwy. Mae'n bersonol i yw bod e'n bwysig bod ni'n cefnogi myfyrwyr yng Nghymru i fyny addysg bellach. Mae gyda ni bolisi nawr, polisi'r Blaid Cymru enghraifft yn y maes yma o dal i'r ffïoedd os ydy pobl yn symud nôl i Gymru o fewn 5 mlynedd o'n credu. Wel, chi'n gwybod beth mae hynny'n golygu? Os edrychwch chi ar faes perianneg a merched y maes perianneg, mae angen fwy o fenywod yn gweithio ar y maes yna yng Nghymru. Dwi ddim yn credu dylen ni fod yn rhoi pobl o dan bwysau i allu darogan pa fath o swyddi bydd ar gael mewn 5 mlynedd ar ôl iddyn nhw raddio. Mae hynny'n mynd i sicrhau bod ni ddim yn symud mlaen a bod ni ddim yn cael mwy o bobl mewn maisydd. Byddech chi ddim eisiau gwahaniaethu rhwng myfyrwyr sy'n aros yn Nghymru ac yn gadael felly? Yn fy marn bersonol ni, nid dyna'r ffordd o'n deall pa mae'r cynnig ar y bwrdd, ond dwi ddim yn credu na'r peth iawn i wneud. O'n credu bod chi'n rhoi pobl mewn sefyllfa ddim yn gorfod darogan pa fathau o swyddi byddai ar gael mewn 5 mlynedd ar ôl iddyn nhw raddio, a dyw hynny ddim yn beth teg iawn yn marn i. Wel, un o'r pethau mae llywodraethau yn aml yn cael ei berniadu amdano fe yw gosod targedu, gormod o dargedu, chi'n gwybod. Felly ni ddim berniadu blaid am wneud un peth ar llall, chi'n gwybod. O'n credu bod e'n bwysig iawn bod ni'n symud tuag at y nod hwnnw. Dych chi'n gallu gorfodi bobl i ddysgu iaith, wrth gwrs, neu gwellai safon iaith, ond mae rhaid ni symud tuag at nod polisi lle bod gyda ni ddeliwr o siaradwyr Cymraeg. Mae amlwg toriadau'n amlwg yn digwydd yn cydnabod bod hynny'n digwydd. Mae rhaid sicrhau bod gyda ni'r lefel iawn o ariannu ar gyfer cyrraedd y nod. Wel, beth sy'n diddorol yw datblygiad y Cynulliad dros y blynyddoedd diwethaf, wrth gwrs, gyda'r pwerau sydd wedi cael ei datganoli, a mae hynny wedi newid diwylliant y Cynulliad i raddau a'r mathau o drafodaethau sydd yn digwydd yno. Wy'n credu bydde fe'n dda i ni gael setliad
cyfansoddiadol sydd yn glir ac yn deg i Gymru ac sy'n rhoi'r pwerau sydd angen a ni yma i wneud y gwahaniaethau ni eisiau wneud. A bydde fe'n dda i ni allu teimlo bod ni'n gallu symud tu hwnt i'r ddadl ynglyn â phwerau. Achos ar y cyfan, dwi ddim yn credu bod pobl yng Nghymru, dyn nhw ddim moyn clywed gwleidyddion yn trafod y pwnc na, maen nhw moyn clywed ni'n trafod y pethau sy'n digwydd mewn bywyd bob dydd. Wel, os ydym ni'n gweld, os ydy'r polipinion iawn, bydd hynny yn digwydd. Mae'n gam yn ôl, cam mawr yn ôl yn ddymar ni. Beth bydd yn ddiddorol yw, mae pawb yn gwybod dau beth am UKIP, hynny yw Ewrop a mewn fido. Ac wy'n credu, os yn illen nhw seddi, byddwn ni'n gweld dros y 5 mlynedd nesaf, bydd rhaid iddyn nhw fod yn blaen ynglyn â'i safbwyntiau nhw ar y pethau sydd yn ein bywyd ni bob dydd addysg iechyd ag ati, a wy'n credu bydd pobl yn newid i safbwynt yn sgil hynny.